Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa. E ta sumamente importante pa bo pone atenshon ariba e tema. Kisas bo ta sinti bo ku hopi salud i kisas bo ta sinti ku e programa aki no ta pa bo. Pero ta importante si pa bo por skucha un for di un ángulo importante di reforma o por lo menos e direkshon ku lo hiba pa un reforma. Finansas di Aruba, den tur programa nos ta mishi un tiki kuné. Nos tin di bisa ku práktikamente e situashon ekonómiko di finansas di Aruba ta sumamente prekario. For di Status Aparte pa awo, práktikamente e e gastonan públiko a engrandesé, birando kada dia mas e ròl di supsidio, di mama, di dunador, di kuido. Pero ku final di kaminda ta bai hiba nos den un situashon ku nos no por karga. Esei ta e realidat. I sin kita for ku kada asignatura ku a sinta realmente kier hasi lo mehor, loke nan ta sinti ku ta nesesario pa nos isla. Kuido médiko. Aruba ainda dilanti di formashon di gobièrnu i dilanti di kantidat di medidanan ku koho ta bai stablesé i ku koho nos ta papiando Hulanda ta bai stablesé pa asina ki por hala stret òf kisas mehorá kondishonnan i situashonnan ku no ku ta hibando nos na un kaminda sin salida, si mi ta splika mi mes. Azv, Den e buki di koho, azv mester baha sinku miyon pa luna, ku ta praktikamente 60 miyon pa aña. Kon ta bai realisá esaki? I esaki tin ku tuma lugar unda ku tin diferente partisipantenan ku tin nan propio deseo i kisas nan propio agenda. Kon ta bai realisá esei? Kua ta e struktura ku AZV ta den den e momentonan aki ku kisas ta e kaminda pa sigui? E ta e kaminda pa sigui òf kisas mester bin kambionan i formanan nobo? Ora ku nos pensa pafó, out of the box, por ehèmpel, formanan nobo ku por bai trese kambionan unda ku nos lo mantené e kuido na un preis mas atraktivo. I p'esei e tema ta bai ta rònt di un seminario ku ta bai wòrdu tení aki na Aruba. I pa nos ta un plaser di tin dòkter Jabert Dijkhoff, dòkter den lei di kuido médiko. E ta e úniko dòkter ku e edukashon aki i e nivel aki i e ta un vos den e desierto. Realmente Aruba mester un ekipo di hendenan kalifiká manera Jabert pa asina aki por trese e kambionan nesesario ku nos mester pa nos pais. Jabert, danki pa aseptá E invitashon, e introdukshon ku mas si bo ta korekto òf kisas nos mester kambia algun kos, Jabert? Ki lo bo pone diferente? No, mi ta haya ta perfekto. En bèrdat, masha danki pa e momento aki, oportunidat aki ku nos por kompartí ku pueblo. E mi ta kere ku si nos bai wak bèk un rato, Na unda nos ta para. Nos tin ku bai dal un stap mas atras un tiki den tempu pa wak kiko ta e, no, na hulandes nos ta bisa e vooruitgang, e progreso ku nos a logra durante, ya, eigenlijk mas ku status aparte, desde añanan 70. Pakiko? Pasobra nos ta wak ku nos ta un un pais chikito, un isla chikito tambe. Ku ta te despues di añanan 70, poko poko nos isla kuminsá profeshonalisá, no? Nos a bai di e, ban bisa, e kuido ku e sùr ku e frèrenan tabata duna pa un hospital profeshonal ku dòkternan, spesialistanan. Poko poko a gobièrnu a lòs e gouvernementsarts pa tin mas dòkternan di kas. A wak tambe ku mester bai perkurá pa e pobernan. E tempu ya tabatin e famoso PPP kaart. ku esnan ku no tabata afford un seguro privá, gobièrnu tabata perkurá. I un dado momento despues ku Aruba a haya su status aparte, gobièrnu a bisa no, pero si nos ta bai sigui invertí den nos propio pais, turismo ta bai sigui subi, nos poblashon ta bai sigui krese, nos no por sigui ku e mesun sistema. Pa kolmo, tin un gran parti di sosiedat ku ta ta kai den un gleuf ku no ta haya kuido tampoko. Diamen ban bin ku un sistema husto, igual, sosial, ku tur hende a lo menos ta haya e mesun derecho riba kuido, no? I nos ta hasiel a base di solidaridat, pasobra no ta nos tur ta bira malu pareu. E idea ta ku nos tur ta kontribuí ku primi, na e momento ku nos bira malu, e kuido t'ei ku nos no mester buska fiansa, buska hende pa yuda nos pa nos por haya e kuido na e momento ei. Anto asina kuminsá na 1989 e preparashon pa AZV. Anto kiko a hasi tempu ei? A hür in diferente consultbedrijvennan, entre otro KPMG, pa sonia e posibilidat kon pa introdusí un AZV na Aruba. A hasi esei a base di un lei antikuá di Hulanda mes ku yama e Ziektenfondswet. Anto e Ziekenfondswet ta un lei ku eigenlijk ta di Guera Mundial dos, no? Pasobra Hulanda mes tabatin problema na komienso di siglo pasá kon pa yega na un un seguro sosial pa tur hende na Hulanda. Nan no por haya otro pasobra kòrbono e seguronan privá ta ta establesí kaba. Ta konta bai vug nan tur bei, ke men hinka nan huntu den un kapa. Anto ta dor ku Alemania a invadí Hulanda e tempu ei, el a bisa no, ta basta ke kuenta, ami ta introdusié. Guera pasa bai, pero hulandesnan wak otro bisa ok, ban ban kambia hasi un lei hulandes, pero el a keda práktikamente mesun kos. Un kopia di esun aleman. Un kopia di esun aleman. Un kambio algun aki aya, pero no muchu kos. Aserka di esei, nan a introdusí den añanan 60 un kos ku yama AWBZ, ta Algemene Wet Bijzondere Ziektekosten, ku ta cover e parti, nan ta bisa langdurige zorg, ku ta parti, no, nan ta bisa kuido a largo plaso. Esei ta un diferensia hopi grandi. So AZV ta meskos ku e lei bieu eya, ta cover curativo. E no ta cover eigenlijk si bo ban bisa un persona haya un malesa cronico cu e mester un un cuido hopi mas intensivo pa largo tempo. E no ta Cual ta e cover rol di esey. Saba awor aki? Entre otro. Entre otronan, si. Esey nunca mas no a worde hinca tampoco den nos sistema. Kico ta pasa? Gobierno a purba di cover esey toch door di subsidio. Ku hopi biaha no ta ta kai ni bou di salud públiko, pero ta ta kai bou di soshal esaki. Nan ta ta wak komo un problema sosial. E men, asta ora ku nos ta bai hasi komo pais nos relato finansiero kon a bai e aña anterior di gastonan di salud, e parti di langdurige zorg ta skondí. No? Nos no ta wak den un total ta kuantu berdaderamente el a kosta. E ta e ta interesante pa agregá, ya ku bo ta mishi ku e punto aki. Di manera ku nos por bira nos wowo, nos ta wak nos hospital aki na Aruba. E tin hasta forma di un olifante. Si nos tin un olifante blanco na Aruba ta precisamente loke nos ta wak aki nanan komo hospital. Un proyecto cu a triplica practicamente bay for di control. Pero interesante di esaki y di loke a tuma lugar cu e construccion di e hospital nobo, e ta mustra realmente interes di cada grupo. Interes di cada grupo, esun cu a duna, a ehecuta e proyecto, Esun ku a haña e kontrato bou di e bou di e kondishonnan ku te ainda nos tin hopi pregunta rònt di dje, e parti médiko i nan eksigensianan ku finalmente nunka tabata tin atenshon ariba e invershon. Esei ta lo de ménos. Gobièrnu ta paga. Anto esei ta ta deskribí tòg Jebert un mentalidat. I e ta den tur nivel. I nos tin ku wak ku e ta den tur nivel di gobièrnu, sin ningun interes pa trese krítikanan destruktivo. Pero e ta un malesa ku nos tin. Mi ta wak ku e ta un kondishon di malesa. Bo ta splika na un manera históriko realmente kon e struktura di AZV a yega akinan. Den bo estudio Jabert bo a hasi estudionan di sistemanan médiko den otro paisnan ku nan funshonamentu ta optimal i ku kisas kiko ta e partinan, kiko ta e kambionan ku nan a hasi ku a hasi nan eksitoso? Promé ku mi bai riba e parti ei. E ta un pregunta ku bo por hasié anytime den e programa. Oké. Si e ta. Kaba di bisa loke bo tin di bisa. Mi ta haya masha interesante e metafora ku Rafael a kabi trese padilanti di e e olifanti blanko, pasobra mi ta kere nos tin ku bai un dado momento na yega na un kambio di paradigma. Pakiko? Pasobra si mi no ta ekiboká, olifante blanko den e kultura hindú ta wòrdu konsiderá komo algu sagrado, ku ningun hende no ta mishi kuné. Pero, den mesun forma, na ingles nos tin un tin un dicho ku ta bisa the elephant in the room. Esei ke men ku tur hende sa ku tin un kuestion, pero ningun hende no ke papia di dje. Anto mi ta kere e kambio di paradigma ta ku no, ban kibra e tabú, ban hasi e problematika diskutibel pasobra e ta toka nos tur. No ta asina? I si nos no hasié diskutibel un dado momento e sistema mes ta bai perkurá ku mester bai bin ku un kambio, un reforma. I lo ta mucho mas mihó ku nos tin un evolushon, kende nos ta kambia e sistema poko poko na algu ku nos ta premirá i nos kier logra, na lugá di un revolushon ku kosta krak, anto nos tin ku buska manera pa drech'é. Sí. En bes di e bira, en bes di e bira un kondishon preventivo, e ta bai bira un situashon korektivo. Exactamente. Y cu tur su consecuencianan Totalmente. cu esey. Den man, den, den maintenance, bo sa den maintenance en general, bo tin e dos approachnan. Bo por traha na manera corectivo, segun unda mester un pleister bo ta bay bute of un verband of un gips, of bo ta crea e espacio unda cu bo ta bay evita e conan aki di tuma lugar. Y mi ta kere nos ta, nos ta mas bien den e area corectivo en bes di preventivo. Einan ta e paradigma cu nos tin un cambio. Exactamente. Y esey tin de ber hopi tambe cu como pais nos no ta inverti mas y mas den nos hendenan. Den e sentido cu riba nivel academico vooral, pero riba nivelnan tecnico tambe, cu nos falta mas experticio. No? Na Hulanda por ehempel, Gobierno ta yega zomaar tuma decision. Hopi biaha e ta instala comisionnan, pero e diferencia entre Aruba cu Hulanda ta, Aruba ke hacié barata. Aruba ta lanta un comision, ken ta hinca den? Ambtenaarnan cu e no mester paga extra p'e, cu sa nan trabou, pero nan no tin necesariamente e experticio academico ni tékniko, ni I eksperensia mundial tambe, no? Eksperensia mundial, e nètwèrk internashonal, ni tampoko e rekursonan finansiero hopi bia pa haya material, haya e rekursonan ei. Na Hulanda no. Na Hulanda, si nos wak bon, komishonnan ta wòrdu liderá dor di hoogleraar tal tal, i no un, vários, pa nan bùig riba e asuntu bin ku e manera mas efikas a base di siensia. Anto dje una bes ku e konseho ei keda kla, e ta keda te ei. Rapòrt ta bai na diferente gruponan den field, den práktika, pa nan duna nan feedback si esaki ta algu realístiko si òf nò. Despues ku e ròndes ni pasa, anto e ora ta drenta arena polítiko pa bin debate, pa bin wak den ki forma Hulanda lo tuma e mihó desishon ku ta posibel. E struktura ei nos no konosé. Hopi peso ta wòrdu poní riba nos mandatarionan pa tuma un desishon, sea ta bon òf malu, miéntras ku e no mester bai asina. E no mester ta ku tur preshon mester keda laga nos yama e polítika òf e arena polítiko. Nos tin tambe e dominio akadémiko. Mi ta kere nos tin ku bai yega un dado momento ku mester reforsá entre otro Universidat di Aruba pa produsí. òf yuda produsí mas investigashon akadémiko, pero tambe ku ban bisa den pasado nos tabatin ban bisa diálogo sosial, nos tabatin diferente strukturanan, pero esei ta e komponentenan demokrátiko ku ok, gobièrnu ke tuma un sierto desishon, pero e ta realístiko, ban wak di manera pragmátiko ki impakto esaki lo bai tin pa futuro. No? Esei ami ta kere ta e kambio di paradigma ku nos tin ku nos tin ku bai pele. E ta e ta e ta un proyekto grandi. Sí. En bèrdat e ta e ta un proyekto grandi pasobra e manera ku bo ta eksponé ta e ta e ta mustra mi anto na un manera kolokial ku literalmente mi tin ku tira un bala den mi pia. I have to shoot my foot. Pa por realisá esei, òf por lo ménos pa bo tin i ku bo ta prepará mentalmente pa hasié. Mi ta kere koho, koho ta bai krea sigur e esenario unda nos tur ta bai tin e oportunidat to shoot my feet. Televidentes, bo ta mirando bo programa Al Caso, nos ta tratando di komprondé un tema asina difísil komo ta e tema di nos salud públiko, pero loke si ta bini dilanti, Dòkter Jebert Dijkhoff ta eksponé ku lo importante ta e kambio di paradigma. Esei no ta e promé biaha ku nos ta skuch'el den e programa aki i den otro áreanan. Nos ta bai sigui tratando e tema interesante aki ora nos ta bèk. No bai leu. JR Auto Parts, situá na JR Auto Center na Santa Cruz ku un surtido grandi di shock absorbers KYB pa tur modelo di auto, piesanan mundial manera Namco, NP, W, G, M, B i asina un kantidat di nòmbernan prestigioso mundialmente. Kumpra ku konfiansa tur bo piesanan na JR Auto Center, tur ta ku garantia i ademas JR Auto Center tambe ta duna bo garantia riba bo piesanan eléktriko, alternators ku garantia. Kumpra, kumpra ku konfiansa pasobra JR Auto Center ta respaldá kada piesa ku bo kumpra. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerbe segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerbe por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artifisial ta na JR Auto Center. E sidewall di bo tire tin hopi informashon valioso. Nos tin e ECE, ku ta e sertifikashon pa por sirkulá òf ku a ser fabriká pa por sirkulá ariba kareteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, ku tambe tin e sertifikashonnan pa por sirkulá ariba kareteranan di Merka. Tayernan ku ta bin di China, esunnan di mas kalidat ta wòrdu sertifiká ku e China Chamber of Commerce ku ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esei nos tin informashon di e treadwear, e rapides ku kual e taira ta bai gasta i tambe e temperature ratings. Tur tayer di GR ta temperature rating A, ku ta e temperatura mas halto ku e tayer por soportá ariba nos karetera. Nos ta sigui pues tratando e tema interesante ku ta kuido médiko i nos ta ku dòkter di lei di kuido médiko dòkter Jebert Dijkhoff. Dunando sigur su opinion ariba loke ta e cambio di paradigma cu ta hopi importante. E cambio di con nos ta bin ta haciendo cosnan pa e ultimo decadanan cu ta mustrando cu no ta funciona. E ta mustrando esey. Nos ta wak cu coho kier reduci 60 miyon florin pa aña. Y logicamente ora cu nos tin cu bay analisa tur e playersnan envolvi den AZV, logicamente tur di nan tin pues nan area cubri cu no mester ningun ahuste y cu ta produciendo eficazmente. Pero e ora ta con ta bay atende cu e situacion? Atrobe un di e paradigmanan ta cu continuamente e bala ta cay bek na Ministerraad. Gobierno ta e mama. Nos tin un sistema di cuido basico, y esey hopi hende mester comprende, e ta un cuido basico cu practicamente ta duna un cobertura pa e pueblo di Aruba. E no tin e forsa cu un seguro priva cu lo hinca bo den un air ambulance anto hiba bo na e miho clinica di Houston, por ehempel, si bo tin un cobertura di dos pa seis miyon dollar ariba bo polisa. Esey bo no por spera di azv. Ya den varios ocasion nos ta scucha protestanan grandi cu a lanta na Aruba unda cu ta exigi di azv e postura ey. Cu e mester ta e compania di seguro cu ta cubri hasta e minimo gasto. Logicamente esey ta trece un peso asina grandi den e structura di azv cu practicamente e fin di e caminda, si nos sigui manera cu nos ta bay, ta cu nos no ta bay tin ningun seguro pa ningun hende. Esey ta corecto, Jabert? Con, ki ta bo optica riba e exposicion aki? Mi ta kere ku nos tin ku kombiná dos kos ku nos a kabi toka na e momento aki. Funshonamentu, kon e sistema ta funshoná i lokual ku nos a kabi papia awor di e kambio di paradigma. E un ta bai promé ku e otro. Nos tin ku kambia e paradigma pakiko? Pasobra ku den un sistema manera esun di salud, E ta funshoná dor di diferente hendenan, dor di diferente institushonnan, organisashonnan ku ta funshoná, nan tin nan ròl. Pero un dado momento si e sistema no ta funshoná, mester bai bin un reforma pa òf kambia ròl òf kambia e, kon ta bisa, e tareanan ku kada ken tin, adaptá esaki por ta ta bin otro aktornan aserka ku e ora si e sistema por funshoná optimalmente. Nos sosiedat a krese di un pais chikito, kisas nos poblashon tabata kiko 60.000, pa awor kinan 110.000, turismo a boom, nos E ban bisa nos comercio ta completamente diferente compara con añanan 70, nos poblacion tambe, tur cos a cambia, infrastructura y nos salud tambe. Pero nos a keda insisti y keda mantene e mesun pensamento, structura di antes pa awo. E no ta cumpli mas cu nos necesidadnan moderno. Anto dikon mi ta toka e tema aki? Pasobra. Pero dikon e kambio no ta tuma lugar segun e progreso ta trese kambio den e sistema? Esei ta hustamente mi kier a menshoná awo, ta ku normalmente e ròl di gobièrnu ta un ròl di koordiná kambio, koordiná e sistemanan. E no t'ei pa, laga nos usa un palabra un poko fasioso, dikta òf imponé medidanan. Esei ta ora ku kosnan ègt bai malu. Manera mi a menshoná ora e revolushon, e sistema krak, ke tin ku kore intervení. Pero normalmente gobièrnu ta evitá pa yega na e punto ei, ku ta kuminsá premirá problemanan i ta koordiná kambio. Pakiko? Pasobra gobièrnu ta nada otro ku e koordinashon di tur e interesnan, posibel interesnan den sosiedat. E no ta solamente vociferá e interes di, por ehèmpel, pashènt, por ehèmpel, dunadornan di kuido, pero tur e aktornan ta haya un vos. Einan ta unda un kuerpo di konsehero ku no ta konsistí di ámtenarnan por duna gobièrnu e e instrumentashon pa generá e kambionan? Normalmente sí. E punto ta na Aruba nos no tin e instrumento of e institucion ey Awor den ainda. caso aki, por ehempel, nos tin Universidad di Aruba cu kisas e cuminsa inverti den e direccion ey ta produci e conocemento cualifica cu lo por duna e conseho, toch? Lo por. Gobierno mester wak e vision si pa inverti den e conocemento. Y mi no ta papiando riba nivel di bin cu un opleiding pa forma mas profesionalnan den cuido, pero sino riba investigacion halto, academico, pa investiga con nos por tackle, con nos por ataca e problemanan social cu nos tin. Social mi kier mete den sociedad. Esey ta un, pero ainda falta e otro. Pasobra normalmente tur gobierno tin un institucion cu e por rely riba dje, e por e por conta cune pa consehonan cu nan ta bisa cu nan ta bira manera un autoridad riba e tereno ey. Mi ta haci un comparacion cu parti financiero. E autoridad na e momento aki ta Banco Central. Y si nos wak con e sistema traha, mi no ta bisa cu ta perfecto, pero e ta hopi bon. Pakico? Pasobra a crea un institucion independiente cu ta, ban bisa, equipa cu profesionalnan cu por sigui siña, inverti y hasta nan mes ta bin cu Konseptonan di lei, konsehonan ku peso, bisa gobièrnu si bo hasi tal tal kos, esaki ta konsekuensianan. Nos ta konseha A òf B, pero abo komo gobièrnu tin ku tuma e desishon polítiko na final di dia. Pero responsablemente esaki ta e dos senarionan ku nos ta saka afó. Korekto. Normalmente asina un pais ta supos di operá. Sí, e otro e otro approach tambe ta Jaber ta realmente busca acceso ariba sistemanan cu ta funcionando. Esey ta un pregunta na e prome parti di e programa, unda cu si tin paisnan cu tin sistemanan di cuido medico incorpora cu ta funcionando, cu no ta crea un peso asina fuerte di subsidio parti di gobierno. Den bo estudio bo a realisa esey, tin paisnan pasobra bo por bo por bo por accesa tambe e conocemento ey, e wiel ey a wordo inventa caba. E e wiel ey ainda ta bezig ta draai, pasobra ningun pais tin e formula secreto. Y mi tin cu bisa te hasta nos no por ni wak direccion di Hulanda. Pasobra Hulanda ainda ta experimentando kiko lo funciona pa su propio pais. Nan a pensa na aña 2006, despues di ya casi 20 aña di discusion, cu lo inverti e mercado regula, ke men tur dunador di cuido, seguro medico ta bay competi cu otro, asina reduci e prijs, no a funciona. Kiko a funciona ta te na 2012 a haci palabracionnan cu full e sector di salud, tende shonnan nos tin un problema, e gasto mester baha, ban tira awa den biña. Deal, nan a haci un palabracion, nan a reduci cierto tarifanan, anto esey a causa cu e gasto na Hulanda a baha. Pero e tin limite, pasobra naturalmente ta te na e momento cu ami a bisa ok, te kinan mi ta yega di tira awa den biña, e sistema ey lo funciona. Kier men. Bo tin cu pone acerca acerca e cultura hulandes cu ta pensa na un manera di di pronostico, unda mi mester yega aki diesinco aña y ta traha pa yega na dje. Exactamente. Cu cual nos no tin. Nos ta nos ta traha Kon mi ta bai yega na e próksimo elekshon? Kon mi ta pará na e próksimo elekshon? Ki m'a hasi? Esei hustamente ta un otro punto ku nos tin ku kuminsá invertí den separá un poko e peso ku ta wòrdu pone riba polítika. Pasobra e ta na benefisio di polítika tambe. Mes, eksakto. No? Ku no ta tur desishon duru mester keda kai bèk riba polítika. Pais òf un pais ta supose tin institushonnan ku por tin un vishon a largo plaso, ku tin kontinuashon di sierto ban bisa invershonnan òf desaroyonan. Anto mi ta kere ku un dado momento nos tin ku bai pensa riba un struktura nobo ku ta bai yuda i sostené e, ban bisa, e kambionan ku nos pais lo tin mester di dje. Anto, un di e manera kon nos por hasi esaki ta via e Instituto di Kalidat, ku ku ta pará den lei, e lei di kalidat di kuido, ku mester bin un instituto di kalidat. E problema ta ku ainda gobièrnu no ta tin e manera pa invertí esaki, òf invertí den un instituto ku mesun kos ku Banko Sentral ta por karga esaki. Mi a wòrdu pidí pa ta kwartiermaker, ku ta persona ku lo bai trese un vishon kon nos por ehekutá esaki i mi ta keda boga ku e mester ta un institushon ku ta para lòs di gobièrnu, meskos ku sektor di salú tambe a pidi, pero tambe ku ta traha ku tur e aktornan, ku sektor di salú pero ta skucha por ehèmpel tur e seguro médikonan i tambe e pashènt pasobra nos ta lubidá ku ful e parti di salud òf leinan ta pa protekshon di e pashènt. Nos ta pèrdè e pashènt for di bista. E ya e reto ku nos tin komo pais ta ku ainda e pashènt no a emansipá. Na Hulanda nos ta bisa oke a lo ménos e pashènt ta mas mòndig. Tin federashonnan di pashènt, tin maneranan ku Tòg e organisashonnan di pashènt ta duna òf vosiferá kiko ta nan preokupashonnan. Na Aruba nos mester tin, nos mester ta kontentu si un pashènt disidí di entregá un keho. Eksakto. E mas nos tin un kaminda hopi largu pa kana ainda pa fortifiká e laso tambe entre pashènt i dunador di kuido. So kon por ta posibel ku nos tin un komunidat ku ta preferá di bai di laga nos yama pasief-agresief, ya, mi ta medio keha den mi seno familiar, pa si algo pasa di biaha e ta bira ekstrem, nos ta bai riba Facebook, nos ta bai riba radio, nos ta bai tur otro kaminda, pero nos no ta papia ku e dunador di kuido ku no? Nos tin un, un, un diálogo. Un, un sí. diálogo, no? Ku nos falta pa invertí den asertividat sin ku tin temor pa represaya. Pasobra esei mayoria pashènt ta bisa mi tambe, no, mi no ta basié, pasobra mi ta haya represaya. Ku nan ta bis'é òf atmitié, e ta sigui. Anto esei ta tipo di kosnan ku un manera un instituto asina aki tambe mester tèk, ku nos tin ku reforsá pa nos no ta enemigo di otro. E no por ta pashènt ta kontra dunador di kuido. Nos tur ta forma parti di e salud kinan na Aruba. Anto esei mi ta kere nos tin ku kaba di invertí den dje dor di un instituto asina i dor di trese mekanismonan di kontrol tambe. Anto p'esei mi ta bolbe bai bèk na e sistema. No, i e i e independensia i outoridat ku un instituto asina mester tin. Korekto. Pasobra aki nos tin e manera ku, ah no, mi ta yama minister. Esei ta un forma ku praktikamente a atrofiá henter e sistema di gobièrnu, a wòrdu atrofiá pa e e atitut ei. Di bisa no, mi konosé minister, mi ta yam'é. Awel hustamente. Kitando outoridat di tur e hof van dienstnan, tur e personanan kualifiká ku ta mira for di for di patras di wega ta bin haña un puesto unda ku realmente kon e koki por a pasa. I esei ta peligroso. Klaro. Esei ta hiba na posibel korupshon. Eksakto. E ta hiba asta na, laga nos yama e tentashon pa un minister tuma un desishon na e momento einan ku no ta korekto. Eksakto. Anto Kisas, bèrdat, e no. Desishon polítiko, al fin al kabo, no? Desishon polítiko. Sí. I kisas pa polítika tambe el a wòrdu usá komo un instrumento pa, no pa haña mas atenshon òf haña mas voto, pero e tin su parti skur tambe. Anto, ami ta pensa ku e lo ta muchu mas mihó si nos separá esaki un poko òf sikiera un parti di dje, ku un instituto ta keda karga e responsabilidatnan di un manera independiente. I laga gobièrnu su funshon ta keda e ròlnan. E sistema ta funshoná bon si òf nò. Ban hasi kambio di lei, ban hasi un kambio di maneho den lokual ku e ora e no ta bai pa persona ni pa ban bisa interesnan personal. Anto dikon mi ta bisa interesnan personal? Pasobra den ban bisa health economics e ta keda algu mas un reto masha grandi pa tur pais. Reforma ta un reto Pasobra tur hende tin un interes. Claro. E pashentnan tin un interes, e seguronan medico tin un interes, pero e dunadornan di cuido tambe tin un interes. Y hopi biaha e interesnan ta choca cu otro y ta haci cu pasobra mi tin un autoridad riba mi tereno, ami ta bisa ta asina ta y no por tin otro. otro opshon òf otro alternativa. Anto eseinan ta stroba reformanan, nan ta stroba pa nos yega na un vishon. Un instituto asina lo yuda pa kanalisá, negoshá i pa yega na kompromisonan pa yega na un reforma i pa e sistema bira duradero. Einan ta, mi ta kere ku un instituto asina ta realmente e fundeshi unda ku bo por bai tin planifikashonnan di dékadanan, unda bo ke ta aki 30 aña, 20 aña. I nos ta saka afó e aspekto polítiko unda mi ta bai ta pará n'e porta di e próksimo elekshon. Kiko mi tin pa trese den e polítika? En bèrdat einan e kambio di paradigma ta. Nos tin ku por, nos tin ku por hala atras i pèrmití tuma e outoridat di un instituto asina. Un ehèmpel di esaki tabata, por ehèmpel, kier a krea un kuerpo ku lo a bai vigilá korupshon, bon gobernashon. El a wòrdu, el a wòrdu fundá ku tur bon intenshon, apesar ku no tabata tin finansiamentu su tras pa falta di rekurso, i ku finalmente no a mira lus di dia i práktikamente e inisiativa ei no a sigui. Awor nos tin koho. Awor nos ta bai biniendo bek na e parti di tuma medidanan korektivo. Esei ta bai ta realmente riba mesa den e próksimo temponan. Kon abo ta mirando e ta bai tuma lugar, Jabert? Bo ta mirando, ki ki bo ta sperando realmente e área unda koho ta bai hala stret òf trese e kambionan nesesario pa por baha e peso di gasto di SNV. Coho ta un sistema externo, ke men e ta bin di afó, di Hulanda, i nan ta bai wak ku un punto di bista hulandes di nan sosiedat ku nan prehuisionan, i nos ta wak esei kaba. De echo ku kon nan a yega na e 60 miyon pa aña ei di rekorte, ainda ta gran pregunta. Pero nos ta wak ku una bes nan tuma e desishon nan no ta hala atras, bon òf malu. Ku tur konsekuensia ku nos nos e sistema manera choka atrobe. Ku no, ku nos ta wak gobièrnu ta bolbe purba di. Ta kon nos ta bai hasi e koki. Intervení, si, korekto. I nos ta wak ku tur e diskushonnan ku esei a hiba. Pero laga mi tuma esei komo un ehèmpel. Kiko a pasa? A bin hopi diskushon, a bin hopi, kon ta bisa, ban bisa diskushon den pueblo tokante di esaki, pero tambe a bin un kaso den korte, no? Si nos wak por ehèmpel e kaso di dòkternan di kas ku kier a kòrta un ora den nan openingstijden, ke men ora ku nan ta duna servisio na pashènt, i ku AZV a bisa no, mi no ta hasi esaki, mi ta bai korte pasobra nos tin un palabrashon. Hurídikamente ta masha interesante pasobra ken tin rason? E palabrashon kontraktual na e momento ku AZV mester paga nan 100% òf e e parti di koho òf gobièrnu ku ta bisa no, Minister duna un opdracht pasobra si no tin rekorte, no tin plaka y ora nos tur ta kobra 0%. Anto hues despues di a wak full e e e ban bisa lokual ku partidonan a trese padilanti, tabata masha remarkable ku e dòkternan di kas mi no sa pa ki motibu no a duna argumento ku sifras. Dikon e rekorte di 5.5% no tabata, nan ta bisa redelijk, no tabata razonabel? Ku no a bisa bo sa, òf su señor, su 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 señoria, no, rechter, si esaki wòrdu implementá, ami komo dòkter di kas ta bai den rood, manera nos ta bisa, ku 2000 florin pa luna i mi no tin manera of mi no tin manera pa kumpra remedi of mi tin ku manda un personal kas. Nada di esei a wòrdu trasí padilanti. I outomátikamente hues a bisa ya e ora no tin evidensia ke mi ban e ora riba e parti lokual ku azv a trese padilanti. E di no, e ta mustra rasonabel, mi ta dikta sentensia na fabor di azv. Interesante. I kiko esaki kier men? Esaki kier men ku tin un porta wòrdu habrí kinan di no solamente diskushon, pero Dikon. Di litigio den e kaso aki. Di si, i dikon e postura aki di dòkternan di kas, dikon e postura tambe di AZV. Kon nos tin ku wak esaki pa futuro? Pasobra ta awo apenas nos ta bai drenta kobo. Awo apenas nos ta bai sigui ku e liquiditeitssteun i tur e kondishonnan mará na dje. Anto si nos wak un esaki komo ehèmpel bibo, Locual cu ta bay worde impone esey nos tin cu voer uit. Te me constantemente e sistema ta bay pega. Sí. Cu mester bay bin intervencion. A menos cu nos ta bay traha proactivamente. Pasobra landspakket ta un cos bashi. E ta para den dje tambe. Nos ta verwacht, nos ta spera di Aruba cu ta bay bin investigacion of ta bay presenta medidanan propio cu nos ta bay dirigi nos mes riba dje. Y si esey no tuma lugar, era Hulanda mes ta impone. Ta imponele. Bon, nos ta bay na nos siguiente break. Televidente, bo ta mirando bo programa Al Caso y en berdad ta tratando un tema di di asina tanto interes pa loke ta nos cuido medico y loke e ta bay kier men den e futuro cercano. Nos ta sigui den e ultimo parti, nos ta kier punta Jabert ariba e conferencia cu bay wordo presenta y nos ta bay amplia un tiki ariba esey y mas. No bay leu. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servicio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolve bo problema y si mester buska den purá, nos ta express mail for di cualkier destino. Pa bo sa e diferencia entre un bon shock absorber y uno cu ya a gasta, esaki ta informacion fundamental pa mantene bo auto den bon condicion. Ora e shock absorber di bo auto gasta, ta hopi dificil pa mantene e rim y e tire den e posicion corecto y safe. E demostracion siguiente ta mustra un auto cori na cuarenta kilometer pa ora pasando riba un obstaculo di apenas dies milimeter. Mesora e wiel di bo auto ta bai for di control y de forma aki limitando bo na core y brake bo auto den un forma safe. Corda semper pa check regularmente shocksnan di bo auto buscando leak di azeta of sushi acumula ariba nan cu lo indica ta ora pa cambia bo shocksnan. JR Auto Center ta ofrece shock absorber di e marcanan KYB y Power di alta calidad pa tur marca di auto na prijsnan hopi solidario. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Nos ta sigui pues cu e tema interesante cu nos ta tratando pa loke ta reforma di AZV, o a lo menos e cambionan cu ta bay bin di parti di coho. Hopi importante, marca den bo agenda e prome di september, Cas di Cultura, Dòkter Jabert Dijkhoff ta bay tin tema pa loke ta ley di cuido medico y e seminario aki ta bay trata Arubig y nos ta bay ta puntrando pa e splica nos un tiki di Arubig y un tiki tambe di loke ta bay worde presenta como. kalidat di kuido. Nos tin, nos no tin hopi tempu, pero sigur e situashon di koho ora ku e medidanan kumsa drenta na vigor, ta bai tin diferente partisipantenan ku ta bai ta hopi inkomodo i kisas kier tuma posturanan desafiante, nos no sa. Pero mi ke djis pasa riba historia. Si mi no ta hera, durante presidencia di Ronald Reagan, cu ta realmente un presidente emblematico di gobiernonan di Merca, a bin un welga di operadornan di trafico aereo, unda cu nan kier a buta Merca plat pa loke ta aviacion. Den un weekend e decision cu e presidente a tuma tabata di militarisa tur airport, a tuma tur control di tur e torennan di control y a sigui bula manera nada un pasa. Y simplemente a bisa e controladornan, ora bo sta cla pa bini mesa nos ta warda bo. Mientras tanto nos ta sigui cu business as usual. Nos no sa si algo asina bo bay presenta aki pero nos ta bay ta e expectadornan di diferente postura cu ta bay ser tuma. Ban un tiki riba e seminario. Arubeg. Splica nos kico ta Arubeg y kico ta e tema cu bo kier desaroya cu Arubeg. Arubeg ta un, ja, laga nos yama un afkorting pa Arubaanse Beroepen in de Gezondheidszorg. Esei ta un ley nobo cu ta modela pa e Wet Beroepen in de Individuele Gezondheidszorg di Hulanda. Kiko ta? E ta basicamente un ley cu ta bisa si un persona ke bin traha como dokter, enfermero, dentista, partero, etcetera, na Aruba, e mester prome inscribi na Departamento di Salud Publico, presenta tur su credencialnan y si e pasa e screening, anto e ora e por wordo registra, anto e ta carga e ora e titulo di su profesion. Ke men, un dado momento e. Den e sociedad aki. Den e sociedad aki. Un dado momento nos ta bay haya un cambio compara cu e ley anterior, cu tur hende por subi e website di gobierno y por verifica si su dokter, su dentista ta, con ta bisa, e ta registra y e ora e ta autorisa pa fungi den e rol ey tambe den nos sociedad. Si e no ta asina, e ta e ta eigenlijk ilegal na e momento ey. Ma e ta un servicio pa pueblo pa garantisa cu e personanan cu ta trahando a pasa e e rekisitonan necesario pa nos por papia di e prome paso di calidad di cuido. Anto Aruba a haci un cambio si compara cu Hulanda y ta logico pasobra Hulanda tin cuanto scola medico, cuanto hogescholen, e ta produci centenares di profesionalnan tur aña. Aruba no tin esey. Aruba tin un par di universidadnan si pero nan no ta reconoci pa nos leynan. Nan ta actua como hub di esnan cu ta bin di otro otro paisnan, studia un par di aña, djey bay Merca. Kier men nos pais ta depende di studiantenan cu ta bay studia den exterior, den e profesion eynan pa bin bek y traha na Aruba. Kier men nos ley ta net a contrario di Hulanda den sentido ey. Nos ta reconoce e sistema Hulandes automaticamente ya dor cu nos ta Hulandes, nos ta nos ta forma parti di Reino Hulandes, pero nos ta of gobierno a tuma e decision cu nos no por depende solamente riba Hulanda. So ya caba tin escasez di esnan cu ta, con ta bisa opgeleid, cu ta forma na Hulanda. Cu ta dificil pa nos hospitalnan, nos clinicanan Haya hendenan ku a studia na Hulanda bin traha na Aruba. Nan ta wòrdu muchu mas mihó pagá na Hulanda ku kinan. Pero nos tin studiantenan aki na Aruba ku a studia den region, ku a studia na Costa Rica, a studia na Colombia i ku praktikamente no ta haña un paraplu bou di Arubé. Mas bien e sistema ta rechasá nan di por funshoná komo profeshonal. Esei ta ainda asina òf ta premirá ku lo por tin kambionan den esei? Bon, si por. E ta un tema polítiko ku ta bin ya pa un par di dékada kaba, no? Sí, sí. Pero mi ta keda akadémiko i ami ta wak for di parti di lei. Y naturalmente ley semper tin un e ta e ta forma parti meimei entre e politica y e partinan di derechonan. Anto kiko nos ta wak ku por ehempel recientemente nos ta wak ku hospital a rechasa e idea di Arubeg bisando ku nan lo sigui of prefera di sigui den e sistema hulandes y lo cual nos ta wak tambe den medionan di comunicacion ku e minister di salud a contesta bek Ku dal bai, pasobra Arubeg no ta stroba nan sistema interno i por sigui na modo di bisa business as usual. Keme e ta bai bira un diskushon den práktika kon esei lo funshoná, pero pa ban bisa pa e pais, keme pa e resto di nos nos pueblo, e no ta stroba pa esnan ku a studia na Merka, na Canada, na Costa Rica, na Colombia, pa bin Aruba, inscribi y ya, cuminsa traha na un un practica of un clinica caminda nan haya trabou. E punto ta cu den ley bieu of compara cu e ley bieu, kico a cambia realmente? Pasobra si nos wak bon e ley bieu ta papia over di practicamente Hulanda so ta nan sa bisa bevoegd. I e restonan, ya, ta dependé si tin un eskases, minister lo por duna un, ban bisa, un Permiso permiso spesial. spesial. Exacto. Esei ta hasi ku den práktika, práktikamente 50% di e personanan ku ta traha den sektor di salud tin e permiso ei. Anto awor ke ku gobierno a kambia e situashon via un lei, e ta bisa no, mi ta bai kuminsá rekonosé sierto paisnan ku sierto kalidat ku mi ta konsiderá aseptabel pa koregí e situashon. E no por ta asina ku mi tin algu bunita riba papel anto den práktika E no ta funshoná. e no ta funshoná òf ta funshoná ful otro. Sí. Apart di esei, mi ke djis hinka e parti aki, Banda di bo eksposishon akadémiko ku práktikamente nos nos tin diferensianan di rasa aki pa por funshoná ta hopi difísil pasobra tin diskriminashon severo den den sistema di kuido médiko pa loke ta prosedensia unda ku realmente ta duna un idolatria e procedencia di Hulanda y ta consider'é como e autoridad final. Esey ta haci cu hopi biaha otro mediconan cu kisas tin otro procedencia ta wordo mira como un profesional di segunda categoria. Y sin kita afo, awo e pashent cu finalmente no tin voz, manera Hulanda cu tin organisacionnan cu ta para como como pashentnan, como esnan esnan ku ta bai risibí e kuido. Hopi di e pashent di e minorianan ku ta biba Aruba ta siudadanonan di segundo grado, tanto tanto pa diagnóstiko komo pa tratamentu. Anto esei ta e realidat ku ta biba tambe ku mester bai adresá. Ami sa di kaso ku tin dòkternan ku fam latino ku ta rechasá e dòkternan latino ku ta traha. Un ehèmpel inkreibel pa bo por idea, pero ta diskriminashonnan ku ta latente, ku ta tuma lugar aki na Aruba. Esei mi ke djis agregá, mi sa e no tin nada di haber ku bo eksposishon akadémiko, pero ta e realidat di bida ku nos tin si aki nada. Den sierto, no, e tin di haber dor ku ami ta studia e fenómenonan di realidat. Anto nos ta toka e tema di paradigma un bia mas, ku e ta e ta lógiko tambe. Un persona ku a bai studia na ekis pais, ekis universidat, ta bin bèk ku esei ta e standaard p'e. Exacto. Anto ora nos bai puntra, ok, pero nos ke amplia pa otro paisnan, si, pero mi no konosé e pais ei, mi no konosé un universidat einan. Mi por bisa ku nan ta bon kalidat òf no. Anto ta kai bèk na, por ehèmpel den e kaso aki, Hulanda. Pero Hulanda mes atrobe ta protehá su pais i práktikamente no ta rekonosé kasi ningun otro pais ku ta ekivalente na Hulanda. Segun mi tin tres eksepshon, ku ta entre nan ta Denmark i i otro paisnan ku nos no tin muchu afiliashon ku nan, ku pa protehá su su merkado. Pero ta mesun Hulanda bou di e sistema aki di landspakket ku koho ku ta bisa gobièrnu, sí, pero Si ta e kalidat ku nos tin ku bai finansiá pa bosonan, Nos no ta bai financia boso calidad di Hulanda. Un tiki mas abou tambe ta bon. 80% tambe ta bon. Anto e ora como pais Aruba nos tin cu tuma un decision den ki direccion nos nos kier bay. Y ken nos ta na ken nos ta bay scucha pa e parti di con nos ta bay haci e reforma aki. Berdad ta cu nos no tin un caminda pa canalisa e e pensamento y e percepcionnan y e interesnan di e pashent. Mi sa ku tabata tin un enkuesta den pasado resien ku a wòrdu hasi dor di AZV pa pashènt kon nan ta haya e kuido di dòkter di kas. Pero einan mi tin mi preguntanan kon liber e pashènt tabata sinti su mes den momento ku el a yena e enkuesta. So, mi a komprondé ku e mester a yena den e propio ofisina di dòkter di kas dilanti di un personal di e dòkter di kas. At gunpoint. Ya ben, kon neutral, kon liber un pashènt asina lo por a sinti su mes ku e resultado tabata ku pueblo di Aruba ta haya ku e kuido ta fantástiko. No? Mi ta kere ku mester bai kanalisá kosnan asina pa nos yega na berdaderamente kiko ta e realidat, no? Pa nos hink'el den su konteksto di tur e interesnan y pa nos yega na kiko ta e balansa na e momento aki. Bo sa, mi ta agrega un caso real, mi kier bis'é lo mas rapido posibel. 2020 nos ta den e pandemia, casonan, duda di casonan den poblacion y e caminda pa bay ta bo dokter di cas. Porta di dokter di cas tabata cera y ta atende solamente via mail y telefon. Awel, ni mail ni telefon. Bo ta yama telefon ta bai off. Niun hende ta kontestá bo. Mi mester a bai te na e porta di e ofisina di dòkter di kas, te na su porta. Anto ora ku mi a bati na e porta i mi a yama na telefon, e ora nan a kontestá mi. Anto e ta duna bo un beeld realmente kon a atendé ku e pandemia tabata un tèst tremendo pa mira kuantu dedikashon tin realmente pa duna e área aki. Pero esei ta un tema Pa otro programa. Calidad di cuido, nos tin un minuut y mei. Kico nos por spera pa e seminario di prome di september na Cas di Cultura? Calidad di cuido, ki bo ta bay expone? Tur participante ta bay haya un bista completo unda nos ta para aki na Aruba. Tanto di Arubeg, nos por papia di medisch tuchtrecht, nos ta bay papia di e organisacion di calidad, e derechonan di pashent y A lo largo, den ki, den ki direkshon nos tin ku bai? Kiko ta bai ta konsekuensianan awo i den ki direkshon nos tin ku bai? Um, mi ta kere ku esta e ta bai ta algo hopi, hopi interesante pa tur esnan ku kier haya sa mas i ke forma parti tambe di e diskushon i e reforma pa nos por tin un pais ku un salud públiko mucho mas duradero, mas humano i mas serka di nos hendenan. Jaybert mi kier a gradisi bo pa por tabata ku nos awe den e programa i mi ta gradisi bo tambe ku bo a permiti mi inklui sierto aspektonan ku komo siudadano bo ta biba i bo kier ekspone pa nan wòrdu atendi. Apesar ku e por sona komo krítika, pero e deseo final ta ku nos por siña di e erornan i trese kambionan nesesario ku nos ta bai bira mas humano i unda ku e pashènt, e humanidat di e pashènt ta na promé lugá. Danki pa mira i danki pa skucha. I sigur nos ta bai ta skuchando mas di Dòkter Jaber Dijkhoff, un hóben dinámiko, e ta dòkter den lei di kuido médiko i nos ta spera realmente ku su palabranan kai den bon tera i ku su opservashonnan wòrdu tumá na konsiderashon pa asina ki no solamente nos ta apoyá nos mesun hendenan pero ku e nivel akadémiko I e pensamentu ku esaki ta bai trese aden pa mehoria, ke wòrdu tuma man habrí. Te un otro biaha, ku Dios kier.